Hello, Viva Podcast pan khatvei hong hopih kik leuleu ngei. Tuni in ah Zangkong sangvai tawh zinsuk pak sungin ah i ngaklah mahmah mare. In tampi takin zong hih YouTube panin ah ei mite sung pana madawk zaw deuh le i zahtak i mi masate i biography a tangthute zong amau i kalsuan ziate zongin ah i dot zelte tungtawn panin ah Sia Zangkong a om Sia En No zong hong hanciam sak zo lecin cih comment te zongin ah nong ho lai nong khakte zongin ah tuni in ah Siapa zong kim mahmah, tol mahmah hi le aman ei a dingin ah hun hong pia ahih manin ah mahmah hang ci a masa in lungdam a gen nuam hi hang in ah tuni in ah Siapa tung panin ah amau i a neu lai a thu ahi zongin ah a sangkahna thu ahi zongin ah a nasepna a banban a mede tuate pen ei bat tantan le Siapa i nap tantan pen a holim ding hi hang. Tua ahih manin ah hih podcast pen ei mite a dingin tampi tak manpha ding hi cih zong hong theisak phapha ing. In ah introduction ci ding hiam, hopihna bel tam la nawn kei ni in ah Siapa tungah mede ei kigen question te dotna hong kipan to pai ning ah. Siapa lungdam ei, tuni hun nong piak. Lungdam ei kei hiam. Tuzing Sia nang tu laitak bang hileh na daily life pen zingsang nai bangzah khawng a kiallap ne an ne cia kipan? Zingsang nidang bel nai 6 nai 7 khawng ka tho in a, tu lam lamte ka kum zong tam in tawlna nuam kaih cia nai 8. Nai 8 tho in a, special nurse khat ka lak in tua in a, mai phiatna khawng sianthona teng bawlsak in ka kite breakfast maw, nai 8 le lang khawng a breakfast na in a, ka banga om toto suan sung teng lai ka sim ngap tan sim, ka sim ngap, ka sim banah tua MBC, Myanmar Baptist Convention a suahsak mi tak ma article ding a hakin ka teng le hun peuh ka zat, ka ngap ngap a ka zat zawh te hun zat nading sermon ki in a tua ding te hun zan toto hi mai ni. Lungdam ei. Tun ta le thudang saupi pai man a, Sia tua le tun tu lai laitakin kum bangzah bang na pha ta? Kei peuhmah. Kei 1944 October kha 24 ni a suak in a, tun 81 sunga lut kai ve. 81. 81 a ding a na cih laibu zong gelh lai, lai zong sim lai, Bible study zong bawl zo lai maw? Ok. Sia tua le i tua kum i kidot zui in a bang kum a piang cih pen teng a nong genna tungtawn hi in a, koi mun a piang a mare, tua ciangin a nu le pa min, tua ciangin na sangkahna cih khawng tawh mare hi, tan 10 ciang ahi zongin a, tua khat hong zop tohsak ve. Hong gen hi ni. A masa penpen a bulpat leng leitung vai in a ko pen Samte, Samte bei hi in a. Ka pianna ka khop lui pen Tonzang. Tonzang. Tonzang, Tonzang a ka pite, ka pute, ka nu ka pate na om in tua ka pute hong nusiat te ka pi Ciang Zel pen Tapidaw na suak. I Khamtung na Tapidaw om cil. Tonzang khua tua Sia Khup Topa te, Sia Doctor East te, zin Tonzang phak ciang Tonzang hun kha sia vial nang kaihna tawh Tapidaw a suak uh. Tua laka ka pi zong Tapidaw a suak kha kek. A tua ma bel ka pu a sih cianga a sanggamte in ah meigong tagah ci-in ah a um a bel innkuan na kisam teng cih bang na na pia uh e. Na na en toto. Amah zong lah i lo ngeina nopna dah lam cia tua a sanggamte in ah tanu maw. Tanu. Tua Tapidaw a suah takteh a sanggamte heh e. Tua lai Tapidaw kilip kha pai cia maw. Nang lai nang ko i sanggam cia tagah a nam lai, meigong tagah a nam lai taka hong heh pia um le bel innkuan sung kisamna teng kong piak uh. Tun nang Tapidaw suak mawk lecin ko nop ni dah ni a ka inn ah hong tanu thei nawn lo ning e te. Tapidaw suak taktak ning a cih leh kong piak kha teng a um a bel hong la kik, hong pia kik in ci. La kik uh. Amau ngaihsutna bel a tua a la kik taktak ning a ci lo in tua ci tawng le hang. Tua ci gen le hang. I sanggam nu pen a lungsim hong nip in cin. Aw, tua i mawk leh a no tek koici kikhen thei ding ka hiam, kei Tapidaw tawp mai ning cia a ci deng a lamen uh. Tua na ci lo mawk in ka pi pen, lai dang hite leitunga i nuntak sung a zat ding hi. Hite ahih leh la kik un, kei Tapidaw tawp zo kei ning na ci. In la kik taktak sam lo in. Tom gen mai leng a kizopna pen uh kitat mai e. Amau in a ka a sanggamte in a gamtang thei lo. Tanu tapa sem thei lo i ciang. Bang hiam cih leh tua ci sep leh tua hun lai pen zu tun zong hong cih nai kei. Ngan mahmah Tapidaw hi lo leh zu na thei lo in ci mawk a ciang. Ka bang thei lo. Tua tak ciang a sangmangpa in a tanute khat ka nite cin om e. Ai ma nau cing dia na sam in a tua pan a ka sum na pia in tua ciang hong tato ai. Tua le Tapidawte hong a ki bang ci dia, siasan i a ngat semsem tak cia Tapidawte Kawlpi ne a tai uh in a, tua lak ka pite na tai uh. Tapidaw honte tawh na tai uh in a, tua na a nuai cihna Kawlpi pan a gamla lo. Kua khat a tom lian kua tua kikal zong kua bel sat kawikawi in a tawpna na nuai kua na sat uh in a. Tua tak a Pu Thang Nok le Pu Mul Viau tuate unau in a na nuai na pan keng tua teng uh. Tuate tom lian to leng Japan gal hong tun takte Japan galte pen hia Kawlpi pan Tamu dong ka tai to i cia kisimna kidona om. Na nuai te dong ai tak a yom om hoih ken te cin na tai uh. Pawlkhatte bel a nai nai na lo buk kha tai zong kei ka pa Pu Lam Za Thang le ka nu Cing Do pen na lau dia koi tam. Tai vin vin Tonzang ka khualui uh maw. Ka behte uh inn bel a a na pai amau zong tai sawtsawt lo buk a a lo a na tai uh ciang a ka nu ka pate zong lo buk ma na tai uh a kei tua tak a suak kai uh. Japan Second World War Japan gal bei. 1944 kum October kha 24 ni teh, kei tungah u numei khat nei. Tua zong a naupang lai mah, ka nu ka pa ten a taina peuh a pua zel, damna paipih zel ci bang gal tan. Tua gal ven tak teh, na nuai a, a khua uh a ciah kik dia pai. Kim lai pen tua ka tenna uh taklam, kung vial na na sa tina. Tua pen Tito cuai suai cianga, a hi pen kumpite tawh kinawt kul ding, nget kul ding cin, a siauh lua sapi sai uh hi dia kante ka pa Tonzang pan galtai a pai Mawnglan a tung. Ka pa bel nidang tan 7 ka hin lai thei masa pawl lai ciang. Hi pa ngah leng innpi tawh kizopna la ka lai at ding ka sep ding hem sepsak ding ci. In amah zong a saikhu hat bilbel ne. Nang tun hi na nui na pai na sawm maw? Hi na tapa khansuah nuam lo na hiam? A ta upa pen pasal mah na nui sia i cianga. Na nui nisatna mah khansuah zo lo hi te cin. A gen thei gen maw na gen ke ka pa zong na lunghei ci mai. Taklam a na teng. 1945 kum a, 44, 50 kum a kisat, taklam a na khangto. Ka pianna ci pai le maw tua. Tua hin tua a pen mi tam lo. Ma mi tam lo ka hiam ci leh tapidaw bek nana ngai vai cianga. Tua le Tonzang innpi pa Pu Pum Mang in taklam a nana pai na. A ciah ding teh hausa thu khat nana vaikhak hi. Pa Vial aw, Pa Vial Ngul Vial aw. Tapidaw thu mah deih a na tenna lui tungtuang pana na nuai ah, na nuai pan hi a khuan i sat uaite. Tapidaw lo ngal na tengsak ken. Cia. No meng maw. Kam thu thu. Gen. Tua le a hau sa pau zong. A mawk pua tua nong cih. Nang zong zing khawng teng pai in na dang khang hong tak le ko bang pia mawk ding ko hiam. Zu ne ten na tengsak kei hiam. Innpi pan e, kei ka dang a tak a zu ka duh leng pon ing. No na zu nek lo thei ing, zu ne lo a. Na nuai pan na hia taklam a san neute tapidaw lo ngal na tengsak kei un ci. Kam tawh gen ahih ciang a. Hun dang pana hong lal nuam khua hangteng nuam om le hausate tungah niangtui om hi. Niangtui om in lai-at zu ka ne kei ding hi. Tapidaw ka suak ding ci hi a. In tua bangah lai-at hi tua le a tenna khua khua pana khuazang tha tawh a van teng puaksak. Tua hin tua kei tua teng kong lianna pen sang om lo. Sang mi tawm ka ciang. Tua laitaka bang hiam cih Tedim a Sangmangpa, Nelson Sangmangpa le Pu Hau Go, Sia Hau Go, Sangmang Hau Go te kikum in a khua neuneu te ah sang a deih leh Tuiphum sang, Tangniam sang primary. Tua phuatsak ding ci, phuat uh teh tan ni ciang. In ka phuat cil bang a Tena ka gen hausa Pu Ngul Vial nia. Ama tupa Teriba sangkah tan 7 sin lai pen sam in ah sangsia zang ahi ve. Tan 4 ko kia kivuan thei lo cia Tonzang vuan uh in ah Pasian huhna tawh tua kum bang a vekpi ua ong khin uh hi. Tedim kam kua kigen taklamte tan 4 ong Tonzang ah a vekpi ua ong khin hi. Kei tua pan a kah to in ah tan lang tua tan lang ka sinte ka mante tan 1 kah ding pen ka siapa un ah tan 1 le tan 2 jump promotion kah sak tan 1 pan kum lang tan 1, a kum lang tan 2. Kum lang tu. Tate kum 1 kah lai tan 3. Tua pan a tan 4 a sia zong la dena ka cih sia masa pa wa hong sem suak zo lo in a sia kilaih kawikawi ciang a ka pa na bang kawikawi thei ka hi keng te cin ka pianna Tonzang a sang hong kahsak. Zo lai tan 4. Tuan kei kum 9 pa in ah, tua Tonzang ka kah ut bel ut kei sam nuamsa. Aya ka lungleng mawk e. Nungai a kapkap ka ih ciang a. Tua kum tan 4 kia ka ih. Tan 4 kia 53 kum. 54 takte ka khua ma ciang ka khua gei ua Paikuana Sial Thaw kici ua mula tan. Tan 4 sang ka pan tua tengah kahsak. Ka pa zong ngaihsut kikkik a lungtang a lungduai a lungpha. A tua sang hau suak ka u kei tungah pen hong nusia. In kei bang liak ka kaihsut te nu. Dah teng kah teng thei te. A hiang ka pa mah in ah ka van teng puaksak in tua Taikuana primary school amna Sial Thaw sang kahsak. Sang kahsak in tua phi tua le a siaten a kei pil man thu Pasian vaihawmna cin Pasian huan tawh scholarship hong phisak uh in. A tua ka phi ven kitel nai lo pi a sang hon ding hong tung kik ahih ciang a Tonzang a kah ding ma pai. Manglai tan na kah ding a lampi a ka pai uh leh ni khat paina Sial Thaw ka omna Tapidaw inn khat bek a om hi na. Tua pa tawh kim no koi a pai tuan uh no pa ta ka pa in Tonzang om kha ding. Tonzang sang kah le cing khawl ding uh. I Lethau siapa Sia Cin Pau in ah, no in scholar ngah ci bo ci a, scholar ci a man zong thei lo. Sakola ci lai e. Sakola. Sakola ngah ci. Ngaih sunsun. Ken zong thei pak. Tua le ka pa mah in, aw, na scholarship hi ngah hi ni ci ci. A tua ngah te ci zong, tua ciang bek mah thei na. Ka pa zong ciahpih kik ka hua ua. Tua pa Tedim ah paipih e. Tua pen 55 kum. March kha. Kei 11. Kum 11 pha ta maw. Tua taka Piniau Neng Khen Than. Ama ka pa tawh sang kah khawm. U Thang, in tapa in a scholarship na e. Oh, pai. Tua pan a 55 pan 63 ciang high school final ka on dong. teng mah kah suak teng. Scholarship ngah suak. Tan 7 ciang bek. Tan 7 ciang. Tan 7 pan na khat to lo, a kingah thei ding hi na hia. Kei a tua ka scholarship ngah teng mah nuamsa ina. Lawmte, ya, Dr. Tual Khai, ka sangkahpihte pawl. Niangtui saya, au au sa ong kai ciang. Ngah zo nawn lo. Ngah zo lo bek tham lo a, tan 7 kum khat kia kai. Tate, a tan 7 first year kum masa ciang lo. Ka scholarship tu hin. Tan 7 kah kik ka pan, na tawp ding hi thei kei ci. Taklam pan Tedim pen ni nih paina hin. Pa mai nang kha kei. Pai kah a gen kici ko khua pan tua Tedim pan nen thang mual pe me. Tua khen ngai ka khua thang kai kici. Tua hanga khua khat om in kah a gen. Tua kah gen ka tun cianga ka han na cih tak han na a kibawl zong hi kei ve zong. Kah ngap zong mawk. Kei ci ka pan. Pa bawngpi dong pua. Kei ma. Tan 7 pha ta. Tan 7. Tan 7 kia kah kik ding second year. Bawngpi dong pua maw, tawp. Bawngpi dong pua. Kum bangzah pha ta ding tawh? 11. 11 maw ta. Tena, kum za kah khit kum ni ai cianga. Kua 11. Tom gel ning tui ma sang kah sak. Tua zom toto, tan 9, tan 1960 kum te, tan 8, 61 te, tan 9 high school final. Tua kum ke leuleu. A tua ka kiatna bang ka ngaihsut te. A hia kia bel pil leng ke lo hi te. Kei maths an hat lo hi na. Maths 2 ka phi ding ni ta kua. I နိုင်ငံတော်ဝန်ကြီးချုပ် pa U Nu pai. Oh, U Nu. U Nu pai kidawn ngeingai. Dawn ngeingai na. Tua le Zo Sian train kha hoi lo le. Tua hong lak. A ta, Zo Sian mu nuam mi kei va mi lak nuam. Kidawn ngeingai khong nuam sa. Zan kim phial en. A zingsangte mai phiat in Maths 2, algebra, trilevel algebra, geometry pen Maths 2 kici. A tua phi ta lawm ngam. Khiat ding mai ci. Khiat ding mai ci. Zong dah vet keng ahi ding mai. Dah vet keng. Let khan thei pek mai. Tate kum kik te high school final kum nihna ding. Tua high school final pan kum pi lai huan hi. Ong leng university kah nop kei leh kumpi nasep leng sang siam ai ke, kumpi zumte ah LDC maw. Au tan si kici. Tua semte. A tua ka omna pen tua Sangmang India, Abimbola kici. Tua taka. A tua laitak a bang thu om leuleu hiam cih. Tuidil kici khua. Laitui pan khat kipai lai. Tua taka TBCYP om tua hi. Kum nihna bang kaite ka kiat loh nading lau kei na lai simsum na ngei ding pen. A tua taka Khalkha Sangmangpa tawh i Ensinga khawl numei Lai Siangtho sang a siapinu Miss Rich kici. Tuate tuni dam lai na. Siama SW hong pai un. Pa Khen Lian Hian pen Sangmangte an huan dinga paipih uh. Paipih ding a gel uh. Pakhen lian ken en no. Nang zong zui o ci pong mawk ai ciang. Nong muh kul in te ci. A kei zong la biakna pawi ut giu ya koi ciang a aw le ci. Zui. Tedim pan Laitui ah, Laitui pan Tuidil ah. Saumangte tawh kithuah le amau thugen tawh ngai nuam. TVCY a kikhawm nuam. Tua Siam SW ka cih pen mahmah MIT pana British a man khum hi na. MBC numei kipawlna tavuan khat. Ka kitheih ciangna tua tak a hi. A tua ka pai le, ka pai kala, ka pa taklam pana Tedim ah na pai mawk. Tunte, i bang mawk peuhmah kum khat kikhin a tun kekik le ci kei mah na lungkham peuh. Pu Nop Gin saya niangtui nawk nekpih le ka pa niangtui taih masak pen tua hi. Niangtui taih masak. Niangtui taih masak. Bang cian tam maw ci kei ka dip puak ka dip pukpuk sa. Tam ong gen kei. Lawm nang. Lawm ong ci nang. Na lai wan yu tun kal khat, kal khat dik pen mah sap in. Tua kawt na pai mawk pen, a Pasian thu bel hi mah pen. Ai ta lai ong kimawk le bang ci ni hiam. Tua takah Pasian in thupha ong piak ka sak. Pa, ke kei ning. Ci ngam. Ke lo ding. Ke lo ding cia pil kei zong lai lo i, i lel teng mah kilel toto cia. Tun high school final na on le matric tua lam kikhen se ciang. Matric pen Mimiau a ka nu upa ka yen ci nei khat Mimiau na pute kia sang kah ding Mission High School, Colgate Baptist Mission School a kah ding a ken na na gel hi ngei ci. Tua le ut lua in Pasian huh a tawh tong gen le tua kum ong bilbil hi. Ong bilbil. A tua cianga piahtana khat bang om lai hiam ci le. Tua lai bel TBA kici Tedim Baptist Association pen Tonzang zong, Sihzang zong, Zo zong a zaipi. Tua takah khangno leadership training Tonzang a om ahi ve. Tonzang kici ka khua ka omna ngei. A tua takah leadership training om cianga ka pa ka nute kiangah hong paisak un. Ka pa in pai kul kei a biakna lam sem ni ci vet naih kei leh na laivuan tawh tuan kitel nai lo ci. Na laivuanna khawng kitel nai lo. Pai ken ci hong kham le. Ka ken ngen teitei. Tua ciang ka nu ka pa ten bang ci hiam ci le. Tua hi leh Tonzang leadership training khangno khawng sung tentan pai zaw ding maw. Mimiau a sang kah zaw ding hi ci hong telsak. Ken zong maw. A tua tak ut mahmah hi. Tua pai leng Pasian thu khempeuh a tel khin diang dan ka kingaihsun kei. Tonzang mah va pai zaw phot ning. Ci kei. Tua ka cih leh nitak a kei bel ka inn sungah dawhna ngum kei. Ka nu le ka pa kiho in ah, zen ngen ngun, tua a ta ut ahih leh pai hen la, a lai a om leh zong mi meuh zong kahsak veve ni ci. Na kiho mah. Hih thu hoih, amau gen lo. Tua leh kei kia ka khualzin masakna penpen tua hi ve. Ka khua pan uh a, Tedim ah, Tedim ah lawmte, tua Sia Kham Bawite, a upate, Sia Lawm Cin Khan Thang ka ci, music hi. honpi khat pai uh e. Tua pan, tua pan a, Tedim pan a, tung tuang a, tung tuang pan zing teh, tung na pai. Leadership training. Ni li hiam ni nga hiam khat. Pai. Tom gen to leng, tua kha sung teng a lai huan nang result out in high school final hong ong. Sian na tu. Ka pan zong la a cih mah bang a, mi myo a kha lian hong vai hong sak. Hong kha. Amah mah hong kha ngiat. Te kiang. Te taka matric kai na. Tua lai subject nga hiam aw kisin maw. Subject nga kisin tom gen to leng kum khat. Tua ka man khit teh college kah phot in tuate Lai Siangtho sang kah ding cih ka ut. Sau hi pi hi na. Dena ka gen high school final second year kong a, ABM bawl a om kaih ciang pai to in a tunga, muang tunga, zan kia thu ngen ciang. Topa Pasian hih peuhmah na hong sak, na na sem ding hi ci. A pi a yo, Pasian tung bargaining bawl kai ve. Tua ong. A tua mi mi a ka kah te peuh mi college kah ngen kai ciang a ka gel masak loh college kah phot leng a tua khit Lai Siangtho sang kah leng a i a ci. Lai Siangtho sang kah leng a. In tua le ka siapi nu tua i leh ta hong cian ta. Hi takah kum khat na sem phot. Kong sawl peuhpeuh sem ding. Lai hilh in ka ciau liang. Mual a dan hilh ding. Ia, saya, sia, tua paleu ka ciak. Pia ra dan hi pai e. Sawl peuhpeuh sem. Sem takpi na. Tua le, tua ka result out na hi. Sang tunga hi tutphahte nunga nambat a ta ka om lai. Tua bang ma nasem a, a thau Mandalay University a Kawlte khat hong pai. Amah hi a second la lamen lo. U Simon, ခင်ဗျား စာမေးပွဲ အောင်တယ်။ သူက ဆရာမကြီးကို သွားနှုတ်ဆက် lamdang sa lo. Kammal ka zak lakah kia ding a, a zak nop penpen hong suak pen. U Simon, ခင်ဗျား စာမေးပွဲ အောင်တယ်။ Pai sun siam, siapi hun no sem. Nasem, nasem, kum khat nasem ni tua khit teh man, Mandalay University a thau ding a. A tua kawmkal a, hi taka Zangkhua Sangmangte Maymyo a summer vacation na hong pai to e. En sing a Vice President Doctor Wayne a kici a Sangmang dangte no. Hong en en uh in ah, hia pa pen kua hiam ci, pian a nasep pak tui uh a hong a khat ke kaih ci. Tua le siapi nu hia Zote hi, Zo Chin. Tan sawm hong hi, sang kah nuam hi. In kiphasak lo hi. Tan sawm hong hang hang a, Kawlte tan sawm hong ni a gen hak pawl vai ciang a. Tan sawm hong hang na sem. Sang kah hi, sang kah nuam a. Tua le Sangmangte tuang pai tuate interest zong nei ve. Tua le ni khat hong sam in ah siapi MIT a siapi pan nang ci ka thu teng dong. University kah nuam in. Tua ka marks a sang pen saipiu ye cia. Saipiu kah. Tua na mante bang hih ding na hiam? Tua ka mante bel Lai Siangtho sang kah nuam ci, ka lungsim ah. Tua ka gen leh, if you are, nuam ka hiam, English a hon ciamteh. If you are serious, don't waste your time in university. Ciang a, a vui sam ngaihsun maw. Vui sam ngaihsun. Ken ngiau. Tua lai zum het lo hi ngei. Sir, I'm not prepared for a financial money, financial involved, financial matters involved. Tu teng a hiah sum le pai tawh kisai. Ready. If you are serious, don't worry, I'll take care of that. Hong ci mawk. Na cih tak peuh leh, na serious a, sum lungmawh ken, ken tavuan nang ci. Tua khawng a bel Tedim gam pan a kahte, Sia Sun Khua Kham, Sia Mu Khua Cin, Sia Kai Khua Thang cihte, pawlpi puak tete. Kei mi gen thei ngiat a full scholarship a ngah hi gen kai. Kei zong nama ka pate lai hak pai. Lai pa aw, sum le pai lungmawh vet ken, kia ni zong bangmah kia khat zong lai hong ken. Ken hiah Lai Siangtho sang kah dang scholarship ngah ing. A inn pan a ka pai ding a, tua bang a Lai Siangtho sang kah ding a ka pate tawh gel lai lo. Tua teng ka cih teh ka pa lai khat hong tuk e. En lo, kong gen ngam ngei nai lo. Thu khat hong gen ning ci. Na suah ding in ah Pasian kiang thu ka ngen a, ka upa a pasal pen la si mawk ahih ciang. Topa hih nong piak pasal ahi a, cidam a nong piak, nang nasem ding hong pia ning ci. Aman zong Pasian kiang na kan lan khin ahi ve. Tua hong gen, ka te ka lungdam semsem. Sang kah, ya MIT tong gen mai le, kum 4 sung maw. 64, 63 a man kai te, 64 to 68, BTh kah. A tua BTh kah te i huaiham toto mah ven cin, ka man khit ciang biar i kah nuam e. A degree sang pen suak ahih ciang, kah ning ka cih leh sangten policy khat na nei uh leh, BTh pan a biar i kah nuam om leh kum 2 tawlnga ding ci se. Siapipa kiang mah ka ngen lai ni. Sia aw, kei a biar i kah nuam mah, zi zong a nei hi. Ka tenpih veve ding mah hi, a nei pai hi. Kei kia sang kah sam. Policy hong kei ci. Tua cih ciang a, tua lai ZBC kici maw. Zomi Baptist Convention. Tua pen a, town pai Chin pen Mindat Kanpetlet a, a sem ding a hong sawl in a. Okay. Tua kha, tua khit teh, tua sem in tua khit teh, biar i kah kik ni ci. Tua condition tawh kum 3 Mindat Kanpetlet a sem kai. Tua sem. Tua teh biar i kah kik. Tua ka kah kik kal a ka innkuanpihnu pen nau suak zo a hong sia. Tua biar i ka man teh Palau Lai Siangtho a sia se. Kum 4 sem ni. Kum 3 pen siapi maw. Principal. Tua ma se. Tua khit teh ngaihsun sun, ngaihsun sun. I Pasian nasep pen pastor i sep khol lo in, pastor experience lo in, mi tawh nasepna semkhop na haksa ding hi ci. Tua Falam Laisiangtho Minister kum li ka sep khit teh Leipi a pawlpite pastor ding a hong sam uh in ah tua tak a sem. A tua sep sung mah tua ka sep mah Laisiangtho sa ka sep kipat a lo innkuanpih nei kik in ah. Tua ka naute uh inn tungah ka tute thum pen a pasal pen Mangbawi ka ci. A thei man hiam, thei man kei khan. Mangbawi thei man lo. Tua a dang tek pen cun America om hi a, Beuhnu. Beuhnu. Beuhnu pen. Tua pen innkuanpih kik lo. Tua hi in a tua Leipi ka tun leuleu teh i sang kah nop ni lo nei ngen cin. Sang kah ding a pawlpite kiang khuan ka nget hong pia bil lo. Kha sung mah tawh sang kah ding cin. Koi a kah ding hiam cin. Tua in ah MIT ah BD om nai lo. BD siam. Tua hi leh India mah kah ni cin. Serampore College a ci. Kah. Kum thum kah ding pen ka BTh record teng ei tu teh, kum thum ko tu teh, kum nih tawh zo ni teh ci. Kum nih kah sam. 78 to 80. BD. Cia. Kah nuam leuleu. Master khat nei. Master khat nei. Kah ding ka kithawi le. Huihpi in ah ka biakinn hong mut paisan mawk e. Leipi biakinn na zang hi hong. Biakinn. Pawlpi numei mipite hong pai khempeuh kap. Upate hong la sei piak. Hih bang pipi a ka nusia mawk le ka pawl hoih piante. An dah hun laitak uh kampih ko hi ci. Ka sangkah nop pen khawl kum 10. 1980 pan 1990 kum 10 sung kihal lai. Tua sungte bang thu piang hiam cih leh ZBC ah 1983 pan 83, 84, 85 kum thum sung General Secretary ding a hong sam. Hong pai. ZBC den a kum laite zong sem suak leng ding. Ai ka Leipi pawlpi te hong ciah kei leh sau i kiang mu tang ci. Ciah. A tua ciah pen MBC ten AGS ding a hong sam leng lai. Pate bang hong pai tang hial la kei mah tong sing a ci uh a mai. Hal lo la ding. Ai hong pai ta la kute bangmah ci thei lo. Pasian nasepna hi. MBC hong kua hi kei ei a mai hi. I piak ni ci hong piak hi. 1996, 85 ciang ZBC ci leng maw. 86 te MBC na tung kai ve. AGS, Assemblies of ISR, Assistant General Secretary. AGS na. Tua sem. 86, 87, 88, 89, 90, kum nga sung. Kum nga sung cihte a sem to lai napi na. A tua sung tengah MIT ah part time lai hilh ding a hong sam uh ciang a lai ka hilh. Part time a. A tua kawmkal a MIT sang naupangte student council ka lai hilh a. Hih siapa pen MIT ah full time secretary ding a, full time professor ding, lecturer ding a hong pia un ci. Ngen mai ciang a MBC president pa in hong sam tuni a, a zen ni tak mah ut ing na cih leh GS zong no Zomite hun ding hi ta hi. Sem suak thei hi. A hiang lai lam na cih uh leh, lai lam ut ing na cih hi a, student council ten lai hong khak hi. Koi tel ding hiam? A lai mawk. AGS ding a approach nong dot laitak un ah mi sagih om nomination. Kei lai hilh ut ing. National level ah nong zat sawm uh leh Lai Siangtho sang zang un ka ci. Ka siapipa Sia Wi Ta San Lun Hawaii. Da le sian sa le, da ga ta phi phi ma. Je san an na lut hi. Tua ciang a Lai Siangtho sang a hong sam uh leh ut ing. Tua laitak a ka lungsim ah guilty conscience mu. Ka lungsim siangtho vat. Leipi ten AGS ding hong sap laitak a, AGS term ka man teh Leipi a ciah kik ding ka hi. Tua condition tawh. Tua Sia Khoi Lam thei a. Sia Khoi Lam thei mah. Sia Khoi Lam mah, Sia Khoi Lam. Tun Bible Society a man teh ciah kik ken maw. Ken Sia Khoi Lam tua gen. Na hampha ci, na thuciam Pasian mai pawlpi tawh na kithukim mahmah a zang thei ding ci. Ken zang thei lo maw, ken MIT a sang naupang council te dong nget ciang a hong telsak uh teh sang sia le ngat te a. Tua ahih leh ci bilbel in MIT te bang maw pai ken la bus a ka hi. Siat pai na 80 kum a ka kah lo, ka kah theih loh pen makaih hiam ka hi. Ka New York a Union Theological Seminary ah kum khat kah. Tua tak a STM cin, Master of Sacred Theology man ka hi. Tua ciang a kuamah tawh kikup het loh pi a kei man ngai. Ahi sang sia hi mawk a ka ut. Tua bek tawh pai leng hawm thoi in ci le. PhD kah ding a gel kawikawi. Ahi a New York a Union mah zong kah ding ka gel in scholarship nei lo mai ciang. Tung ngen ngen. Ya England gam a Birmingham University ah US pan UK a kikhin ka hi. Tua kum thum hi hi na hiam. Kuamah kum thum in zo zo kei, amau Mangkang ci gel un zo zo kei. Kum li. Kum li na PhD man. Professor hiam ciah. Kong ciah ciang a MIT mah sia se. A tua sia, tua pen 1996. TBCY bang Sakol lam a om lai ding. Pai. 1996, 7, 8, 9. TBCY pen 97 a kibawl. 98, 99, 2000 ciang a MBC GS ding a hong sam in a, tua tak a GS ding a pai kum thum. Tua ban ding la kei a kum na khat tai ciang a. Sem lai ning kum nih khong a dang 60 le ning kai ciang a. 2000, 2001, 2002 bih ciang. Tua khit teh NCERT kik. NCERT kik in ah ban to leng 2007 ciang in principal siapi a om kul. 2010 teh ka tam, ka kum cing leu le. Ka pala khaw. In hi TBC wan bel 1997 a pawlpi a phot uh. Tua pan a, Nami Khan Ning a hong koih uh hi na. 1997 pan tuni dong ci mai ni. 28 sung maw. 28. Nami Khan a na om. Tua teng ka nasepna le sangkahna banban a. Tua teng, tua teng ban a nu na theih nop biak maw. Tua tak ci khawm na nei le. Kician ei sia nang. Hua pan nang pan to na a mong mong a maw. Ina ding a na ci. Sangkahna khawng tua ciang lamdang ka sak pen, ka sangkahna peuhpeuh pen na pa in hong kha tangtang. Bawm na leng tawh hong pua. Pua tua ciang a lamdang ka sak a, pawi le pawl a ngai mahmah khat ding a na cih maw. Pawi ut lua liang a laiphi ding khong zong taisan ngam. Pawi ut mahmah. In tua khat tua ciang tua le sia ding a na khat sungah kum tua ding a na cih, bang a na zi neih kum pen kum bangzah ahi ding? Tua na zi neih a. Pen. Tua a masa pen. Nang kum bangzah pha ding? Pawl io, 67 ci leng. Kum 23 hi ding ka. 23 maw? Nei baih na kisa, nei hak na kisa hiam aw? Nei baih kisa. Nei baih kisa. Kei le ka naunu nih bek ka ciang ua. A kei tua ci sia hoih lo, nu le pa ten a nen ding ci khat ka lungsim a. Ngom mah tawh kikum ia. Inn na kul ding hi, nute pate ne ti kul ding hi ci man aw ne ci. Tua hang a, tua khat ci mong kia. Kei tua hang a, zi nei bai ve hua. The same person. The same person. Amah bel hi kai bai ding. Nuihsan kheuhkheuh. Nuihsan kheuh. Tua pen diplomatic marriage mawk lo mah ci. Diplomatic marriage ci hi lo. Solomon ka dei ka Mangkang ei tua a mi zong kibang lo thei. Hi a pen hi mah. Hi ding. Now or later, tuni thei in, a nei baih zaw pek hi. Ok. Pen lo. 1973 October khawng khat hi ka. Ok. Tua le ding a sia nang na ci hi na neu tung pek pan a pen hi Pasian thu lam bang hi leh ngimna bel om pai lo hi, na pan zong bel ngap khen, Pasian kiang na kan lan khen sak ve maw. Na kah khit ciang a. Pasian nasep a hiang dena ka high school final kia hi ven maw. A kum kik ka kah kik teh a omna pen sang mangin nung a tua lai MM board a ci maw ko he. Sang mang te lamsak board a lante pai to in tua zato mual a gei bang tui bawh bempi khat om in tua pam pen mucuai mi si koih nai ve. A lauhuai phial lo. A Pasian uh a tua pai in thu ngen. Ci kiam ah a ho in tin. Topa i nawnsak in na na sem ding hi ci, koi ci sep ding ci zong thei lo, koi ci sang kah ding ci zong thei lo. Tua lai bel Falam ah Lai Siangtho sang om maw? Enseng a om. A enseng mah kah zo le zong pit. Ka kah mah teng ci bang gel tua kem khat tete kah ni. Ciang tua hong mah lo cia ka pa kiangah niangtui sa niangtui niangtui te ong ni ngei pa lu hi mawh kio ka ci. A lai a pil ka kei nong. Kibawl nong pau mawh kei. Tua ciang deng a na gen gen a, tan 4 khat vei kia. Tan 4 khat vei kia. Tan 7 khat vei kia. Tan 7 khat vei kia. Tan 9 khat vei kia. Sa ma. A yang a ka kia nung na man. Lampi wa nung a haya kia keng. I nuipa tom khom lui ciang maw. I scholarship ngah sun teng ton yang nuam kisa lua liang maw. Te na ka gen. High school final bang pen i unu neih ta kong pai di ven cin. A milak nuam sa. Mi om ngeingai kei ciang a tua zum khang lampi tunga ta den kai lo than i tua. Kei yang la siam ne le zo se ta u ku lo. Tu long ma u ku lo. Kei sum be a zo se kai tam het lo ni. Hong kuna hong lak cih mai kei le. Uk lo mawk kai. Tua hi na hiang a u nung pai te bel tu lian teng a galkap teng a hi ngeingai teng. Mun nuam. A mi lak nuam sa kong. Tua le pau kizom lo ina unu tua lai. Unu mukha ci leng unu na muh ciangin koi danin na mu, pial na sa hiam maw, a kei leh zahtak huai na sa hiam maw, unu koi danin na mu hiam maw, my personality. Tua dan ong attract na om tuan kei. Ama taipung khat ong silna khedap shoes te mah pun in bial kong pawh maw. Tuapi zong pai hi. Zong midak ma amah zong khat te hiam. Tua ya tai na ong attract lo kei. A pau zaizai nam ahi a, ai kei leh kisam khong a pau nam hiam aw? A kisam a pau. Thugen siam hi. Thugen siam man mah zong tua takhen tan thong communist te maw. Takhen su te mi ngah theihna khat ni tua. Ok. Tua le deng a na ci tua kam nang san na kah pen US ah. US ah. US ah hin. US, New York ah kum khat. New York ah. Tua lo pen UK, Birmingham University ah. Kum 3, kum 4. Kum 4. Kum 4 sung. PhD suak ve maw tua te? PhD, lai lam bel, bang a le khen zong tam thei kei a, hiang ina ka theih nop khat a PhD na sin lai ina tua na zawh ding ciang na thesis pen bang a i tam a thulu? ဆရာမ ကျွန်တော် စာအုပ် ဟို အကြီးကြီး ယူလာပေးပါလား။ ဟို dissertation အထူကြီး not worship. အထူကြီး အထူကြီး။ ဟုတ်တယ် ဟုတ်တယ်။ ရပြီ။ Aw, hih maw. Thesis lian maw. Kum bangzah sung gelh hih pen? 92 to 95. 91 ci pen mai teng a. 91 ci mu. September 17. supervisor pen Germany te khat in hong deihsak a man in. Ei Kawlgam a PhD a sin suak tawm lai ciang. 1995 a. 1995, July 13 ni a graduation. Ka tuat kik teh Judson Kawlgam hong tun ni. July 13. 13 maw. Not worship. Hih sungah, hih bel nakpi taka sau in cin a hiang. Hih sungah i bang thu teng kigelh pen ding a le? Dawi thu. Dawi thu. Tua hang a, e mai te ka lawmte, nat sia, nat sia. Oh. Nat pen, hih nat pen Kawl. Kawl, Kawl. Na, a meaning om lo hi na, nat hi ziau. Na piak ziau suak ve maw, nat. Hih nat sia ci dan na, nat i cih pen, NAT na ra nat ziau suak ve. Hih thesis pen in i bang a le min sin kekna khong a nei uh hia? Amau study bawl kekna, sin kekna, sanginn khong ah. America Yale University in a, a khuan hong ngen uh in a, na khat reference, a hi bel textbook hi lian kin cin maw. Reference a. Bang hang a hi at ka hiam cih leh, ka an nop pen Buddhist te le Christian kizopna an nop ka hi tai lo. Tua zong la a tam khin si. In, a tua kizopna Buddhist le Christian kizopna an nop ka hi. Khawl liu. A neih khawm bang hiam? Buddhist ten bang nei a, Christian ten bang nei hiam? Ka kan teh nat dawi thu hun bit kai ciang. Dawi thu na khat ni ngei ci. En taktak hi pen beyond amau na khat na sangin tamzaw hi maw. Ka siapa Germany te hi. Nang a pen tinam te reference a zong kideih ding hi. Ci, a tam hang a. Hong khuan peuh ci mai ni. Thesis ding a tam pawl ai diam? A tam pawl. Tawm, tawm lopi mah ta hi. Hih pen kum bangzah sung na diam? Hi dong pha pha leng. Ai lian pen. Ka at kong khop cu sang ka khop mah kum tung mah suak ve. Ai bek lian a leng kum khat a kizo thei din maw. I lai lam ah pai suak vet leng thesis i kikup leh tua leh sia nang lai pen na neu pan a lai gelh ding ci khong na ngaihsutna om ngei a? Om ngei. Om ngei lo. Bang hun khong pan lai gelh khong na kipan a? Lai gelh na kipat hun suak ve. MBC ka tun ciang mai lo. Mi ta tama na mu hiam a saupa a tel kai. Tua pen bang hang hiam ci leh, mi ta tama tawan khan mu sum kei uh in a tawm mai dia ngaihsun ta. Tua leh kei GS ka sep mai takin sam in a ka lungsim lungkia ken, kawl ken. Hih pen a setset a om. Tun tawp lecin nang a dingin hoih lo. Kei zong ang lut cilin hoih lo. Sem in, zom in. Nang lam a pang ding hing, hong panpih ding hing ci a. promise. Gari pia tantan kha. Tua amah zong zum suang pai thu ngen khawm. Tua ciang a ka lungsim a, ahi nang la mangpang ding hi ka cih mawk pen. A bang ka cih lopna hi dia ci kei le kei. Bang le bang le. Sangpa khat bel at ding e cin. Tuiphumte dinmun. Tuiphumte thukna maw. Tua ka at. Ka at leh ka cin ka mate in dik na sa uh e. Amau ka mate ding hua. Tua leh sapi a phoih khat na i ka at ding. Kha cin ma ka at. Eng na kai khawm lai buangbuang si. Tuate kei le kei tha ngah tawm na. Tun ka tuat kik te 2000 a kipan kai cia 2025. Piat lo a kha sim a at kei. Lai sim. Tua leh lai lam tawm cik zong tua lai ni tua leh sia laibu pen mun dang a na kihel ahi lo maw? Nang i mimal i lai sim ding a na gelh pen bu bangzah bang ahi tam? Ken maw Lungchian. Tua bang a at lo hi ngei. Lai hi lo. Tuate thugen tua bu 10, 11 ei a pha hi na. Tuate bang deuh mi ta tua ka at tik lai buan maw. Amau na bawl lo. Bu 11 bel suak ve maw? Kei at lian bel tau pawl ti tena mualtung thuhilhna. Tuate New Testament Introduction ci Lai Siangtho thak, thuciam pen thak kong na maw. Bu nih bu thum bang bek hi inteh a Lungchian ka at. Lungchian a maw. Tua lo pen bel ahi a mi ta ma ka saupa teng na kai hawm. Na at. Lai sim e leh neu pan uk in na kimu a. Uk e. Bang hun khawng pan lai sim na kipan a, hih Pasian thu lam ahi kei zong maw. Hih dan a lai limlim sang lai hi lo maw. A dang lai sim na kipat hun. Tan 10 lai khawng lawmte uh thum ah sim. Kua tantan in siat lawm ta hi. Kei tua ci thei lo. Kei tua ci thei lo. Tua PhD ka sin ciang maimai maw. A tua nangawn zong kha va kha va sim cin ken ken ziau ka theih nop. Tua le nang le nang pen tu dong ciang pen lai sim uk khat in na kimu a, ahih kei leh lai a kisap ciang a, a sim zel bek in na kimu. Lai hilh khat a kimu lo kai. A sim pen bel i theih nop i hilh ding a kul a kisapte sim lo phamawh hun om maw. A hiang sangkah lai lawmte ua thu sa ukte la tua bangin uk len siam mahmah ding hi cih khat a ka lungsim a om hi. Kawl lai khawng. Kawl kam a tuan. Sia tua le tua tungtawn in ah lai sim pen teng a cian ah ei nang i dan a mate lai sim uk lo in ah a kisamte mate i zat nadingte bek sim le lai sim pen i zat nadingte bek hi lo a i sim zawhzawh a sim ding pen koi tha na pia zaw? I sim zo leng mate i sim zawhzawh in sim leng i zat dingte a tuam la notes ka la thei maw. In ya mawk bel pian lam pian e. Ok. Tua le hih khat hong dong beh lai ning in ah tun bang kum 81 hi ta mate sia. 81 ci dang. Tun a zenzen in ah hih a bang a tua sungah bel na tuak khak ding thu tampi om ci ni maw. Lungkiatna hong tuak kha thei ding, haksatna hong tuak ding hi kum 81 sungah. Haksatna khong, lungkiatna khong na tuak ciang koi danin nang tua pen na phul to a? Thungetna maipi pen Pasian mah a. Hih teng ka tuah, nang theih loh kal a piang hi. Nang ihmut kal, nang theih loh hi. Bangci in kem cin thu mah. Thungetna mai pen. Thungetna mai pen maw. Ok. Tua le hite, a bang a le advice lam deih kei ciang a maw. Tua hi na, hih tun bang Doctor of Philosophy ci ni maw. Tua pen philosophy pen hih lungsim lam tawh kisai, ngaihsutna tawh kisai pen bangzah takin mihingte a ding thupi tam? Thupi, philosophy bel, philo, love, sophy, wisdom, the love of wisdom maw. The love of wisdom a cihna hi na. I ngaihsutna peuhpeuh ah ei tha muang lo a, Pasian deihna bang i zon, Pasian deih mah i masak pen, a thupi pen ngaihsun. Tua hi kei leh leitungah amau pilna, amau siamna muanga a nungta zong tampi om hi maw. A hiang the love of wisdom. Proverbs sungah pilna kipatna pen Pasian hi ci a, Pasian mah pan a pan ding. Doctor na sin ding a pen a dang zong doctor of tampi tak om ding ci leng maw. Philo na tel na hang e leh. Kidawng thei leh. Amah, Philo pen subject khat a nei maw. Specialize. Specialize. Ei gam sung bang a Doctor of Philosophy in Philosophy pen kei theih mah Doctor Hla Bu. Tua ka note bel ama line tek a bang ci dia, top a sang pen ciam mai ding. Kia bang tun Doctor of Philosophy in Contextual Theology. Bang a, tualsuak theology maw. Zomite theology ding. Tua bel pan kha phot bang lo, kikhawl thei kei na, i lawpna. Tua pen Doctor of Philosophy in Contextual Theology, Doctor of Philosophy in Old Testament maw, New Testament. I line tek tek. A context pen tengah cina theologian maw. Hi Lai Siangtho lam hi zaw vet sok ve. Lai Siangtho lam. Tua le Christian hi ei Zomite sungah ei, banga thu um mite sungah Christian banga, na khat thu um mi khat in ah Lai Siangtho pen bangzah in kan huai na sa, gentehna in ah a sangkah a ding a kipan mah de. Ai kei le koi dan in kan huai na sa hiam maw, nang mimal thu um mi mimal in maw. Kan huai sa in bang hiam cih leh Lai Siangtho in lam hong lak hi maw. Kan huai, zui huai, Lai Siangtho sungah cih mah banga mi lamlak ding, hong tai ding, hong thuhilh ding. I lam sungah lam mah hiam. The Holy Bible Book Divine. Lai Siangtho Pasian thu ci lo a, lam ka pial ciang hong tai ding, Honpa itna hong gen ding, bang ka hi hiam hong hilh ding ci. I lam pial khak nite zong hong hilh ding hi kei ve aw. Pasian deihna hi kei ciang hong hawksak ding. Tua. Lungdam hang ei. Ina tuni kim mahmah ning ci ni na. Nang theih nop biak ka cihte biak na lo kisai maw. Tua hong gen khak lo. In, ta le hih a tawp na lam a cin a siapa hong kim mahmah in cin a, tua tampi tak ngak hi nang ina. Ta le sia, hih pen a kidawn theih le maw, kidawn theih le hi na. Ton ei mite bang hi leh bang ci ding ia. Kilem nuam mahmah e. Kilem nuam mahmah i vek a kilem nuam sian a hiang kila kilem thei mahmah lo. Tua pen koi dan in pan leng. Ai kei leh, complain hih bang a, hih buaina lam tawh kisai bang hi leh mi pawlkhat in ah a buaina hang, tua hang hi, tua hang hi a cite zong ki-om maw. A hang pawlkhatte hi leh lai ciang a hih pen bang ci dan in ah lem tuah ding hiam ci a ngaihsun zong om ci ni maw. Buaina khat peuhpeuh om ciang a, a hang a gen nuam leh bang hang a hi, koi dan hi leng lem ding ci a gen zong om in ah nang i muhna ah ei Zomite kilem nuam mahmah. Tua pen lungkim huai mahmah. Tua hang la kilem thei lo i cih pen tua teng dinmun ah, mailam ah ko khangnote ka pai zia ding ei zong in ah mede, minam sung ahi leh, bang a leh, simple tak leh a na khat tak in ah koi dan in kalsuan leng nang i point of view pan maw, nang i ngaihsutna pan in ah tua khat nong hop sawnsak thei tam? Kilemna lunggulh mahmah, a lunggulh lo hi leng phamawh lo. Lunggulh mahmahte a kilem theih nading un a koi bangin kalsuan. Ei mite bek ahi tuan lo maw. Bang a thu khat peuhpeuh ah tua bang hi leh koi dan in kalsuan leng hoih tam ci khat. Buaina i ci zong, kilem lohna i ci zong, a hang khempeuh pen egocentric nga atta. Kei. Kei. Tua pan hi pen. Tua pen Pasian ap theihna. Kei keu Pasian na deihna bang hiam? Paul in ah, "What shall I do, Lord?" Bang sem ning ka hiam ci a Pasian hong. Tua thupi sang. Pasian nasemte hong tam mipi. Ei ngaihsutna, ei geelna pek tawh kipai hai na. Pasian deihna kidong lo thei. Egocentric. Ego maw. Self-centeredness. Kipasiansak nai mai, Pasian hong uk ding kim lai. Ei le ei ki-uk. Genesis Piancil sungah Adam le Eve i khialhna pen dawi Satan ah Pasian na sun ding uh hi, Pasian na suak ding uh hi ci. Pasian suahna maw. Tua pan biakna hi a, leitung thu hi a, bang thu hi a. I self mahmah i masak khak. Pasian i nunung khakna pen. I buaina innkuan sungah zong, pawlpi sungah zong, hun khempeuh ah tua i buaina hi pen ngaihsun. I sep ding a om kim lai. Sep ding na sem masa lua. I minam le minam. Tua khit leh a lamte kibuai hang. Nga ei cihna hi kei pen lo kei. Tua na cihna tungtawn a pen kilem loh leh kei cih lungsim nusia phot ding in ah ei cih lungsim. Tua pen. Tua leh tun kum 81 ci leng khangno kik hi lecin, kum 20 bang a pha thei kik ding hi lecin, na nuntakna pen na hun zatna sungah maw, kum 81 na nuntakna sungah na kisik om hiam maw, ahih kei leh ko khangno, a khangno kik thei hi lecin, cinopna ko khangnote bang tha pia nuam na hiam maw, bang lampi tawn in ah kalsuan ding, bang kah lei bang hi leh tampi om ci leng bang pana pan ding maw, ka first step ding uh, ka kal masa ding uh, nang ei mimal panin ah a huam kim thei dingin ah tua lungsim tawh ahih kei leh tua panin ah cia kipan tua khat hong gensak teltel lai ve maw sia. Tua ka cih mai mahmah ka kei le kei zong aw khang thei lai in Pasian mah hong bulphuh ding. Mate Pasian bulphuh, Pasian teel minam, teel i cihte ei hoih nang teel hi peuh mah lo. Pasian minam, Pasian mipa, Pasian mah hong bulphuh lehang kum hihna khempeuh Pasian bulphuh lo i minam ko tua lamte, ko tuate ci i minam bulphuh in i Pasian mah i bulphuh ding pen a masa penpen ngaihsun. Hollywood bangmah a vot lasak ve te guai. Ka lai sai lasak keu sia. Teng a ko zingan nong ne phei lian. Teng deuh a. Ko zingan ne lian. Lungdam hang ei sia. Tua sang nang gim peuhmah zan i ce. Tua bang e, tua bang e. Ka aw suang hi lo ci ciang tua hang. 81, 24. Ka lawmtang ko ong ko cinin. Ka pi zana khat. TCC ma khat ong giak. Sani ni pi ni a khat. Tua te ni sim a hi. Ngai giak pan ni. Inn tun ciang a aw, hi thualthual. A mi la kam leu lo, ging kei va cia. Cia lo ya. A dang na khat man ken na lungdam mahmah sia, hon nong piak. Kei lungdam mahmah. Ka gam ni khat i ci ciang. A hoih ni hen. Ken bel hun khawng ngah in ah ding a cian mah le, a ngap mahmah hi le cin bel. Lawhcinna i cin bang hiam ci khawng dong dong nuam e, nang ei point of view pan maw. Lawhcinna i ci. Bang ci ei mite bang kilawhcing nuam lua in ah, bang a sum le pai maw, bang maw kidelhdel na hiang a. Lawhcinna in bang hiam i ci ciang a, a lawhcinna dong a thei lo tampi om ei cia maw. Tuate khawng zong dong nuam cia. Nang i mimal i lawhcinna na ci a meaning khawng maw. Productive maw. Ngah khiatna. Hi ve. Tuni, tua le tua khawl bawh leng ai ve sia. Nang gim zan te. Ko kei mal maw, thaiciang ciah ding. Thaiciang khua lai pong mai ciah to ding. Lungdam ei hi, nong sep i minamte sungah. Laibu zong hin video mahmah record zong thei e. Record zong thei kai ciang a. Tua dan khat a lem bangbang a hanciam in ah. A hanciam tuk. Communication maw, media. Tua khat in tua ni tua leh mipihte tung ai zong ko Huivai, Huiva podcast cin mah ko a bel Huiva cin, ken bel Huiva. Oh, Huiva maw. Huiva cin ah. Tua hian tuate a ding ai zong in ah ko i team member te zong kammal khat kammal nih khong tha nong pe nuam hia? Tua khit ciang in ah kei pan kuan leng. Bia ding nong lungdamna hi e, tua ban ah nong sim maw. Bia ci tang ah bangbang hi ta leh a media sem a, pai sem nong Pasian mah i muan ding bulphuh ding. In minamte i dinpih ding pen Pasian hong hal nong maw. Bangbang sem ta leng i sepna khempeuh Pasian thupha piak in tua. Tua mah hong bulphuh in i minam suai hong Pasian mah i biakinn kihopte pen nuam mahmah sam in hi a, a bulpi pen Pasian. Kisam. Tua leh tuni siapa in a hon pen nai khat a lang kim mahmah de. Ngap lo pipi a hong tutpih in ah, naupang e ci lo mah de. Ina thupi bawl in ah hong tutpih in ah lungdam mahmah leh. Tuni gennate sungah zong tampi takin a diakin ah siapa i thu tampi tak amah i filawi zongin amah i a nasepna tampi tak tuni pen nasepna lam kidong lo zaw in mah le amah i biography te a neu pana dinga ciang Christian a bang amah i a piankhiatna ci ni maw? Pasian hong huaina maw? Pasian tawh kizopna ci a kipan tua dante pawl pen kidong to zaw in ah ciang a sangkahna koi teng kah a, koi tengah, koi teng pan buaih lai hiam, koi tengah na sem hiam cih zaw in ah bang teng sem hiam cih pen kipai lo zaw mah de. In ah hih tengah zong tampi takin hamphatna ngah ding ci in ah lamen ing in ah tuni kihona sungah zong kei lam pan ahi zongin ah siapa tawh kihona ah kilawm lo kammal khat a nih om lo siapa in zong hong na telsiam in la. Tua ciangin hong ngaihsakte in zong mah de hong na telsiam un la, tua dan khawl dan kampau dan a kipan in ah tua khat nong theihsiam ding uh zong hong thum lam phapha in ah mailam ah zong mah de hih dan in ah i mite sungah i mi masate le ei a dingin thupha hong hi ngiat Pasian in ai tawh hong piak ngiat, i zahtak mahmah i siate tawh hun pha ngah a hih dan a holimna i neih theih le, i neih theih zel ding zong pen i lunggulhna hi ci hong gen nuam ing in ah siapa zong khan kum sawt in mah de, kum tampi tak zong mite a dingin ah thupha hong suak a, pawlpi a ding ahi zongin ah i gam le i lei a dingin ah thupha suak a, cidam in ah Pasian minthanna kilangsak semsem a, ko khangthakte a dingin ah zong thu tampi tak Pasian in ang tungtawn panin ah hong hupsawn le hong luansak den dang zong ko Huiva innkuan i thungetna hi. In ah tuni hun nong piak lungdam mahmah hi sia. Lungdam mahmah.